Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Удмуртиын дырызлэсь вазь куара сётон мынэ. Кинлэн огъя куара сётон нуналэ 14-тӥ куарусёнэ улон интыезъя быръён участоке лыктыны луонлыкез ӧвӧл, али ик ини отчы вазиськыны быгатэ. Ува ёросысь ужан радэн тодматскиз Вероника Ваулина. Ува ёросын одӥг нунал ӵоже 20-лэсь трос адями дырызлэсь вазь быръёнъёсы пыриськиз. Соос пӧлын Каргуртын улӥсь Зоя Зарипова. Нылкышно ӝоген командировкае кошкоз. Соин 14-тӥ куарусёнэ Удмуртиын уз луы, нош быръёнъёсы пыриськытэк кылемез уг поты. Одӥгез ӧз лыкты, мукетыз ӧз лыкты, а кин отын собере быръёз? Мон ачим аслым доверять карко. Кышканэз ни номыр ӧвӧл, лыктэ, лыктэ, сётэ аслэсьтыз куарадэс. Ведь со выборъёс ачмелэн, со, и кӧня арлы выбирать тӥськом ачмелы руководитель, сое кышканэз ик ӧвӧл, и обязательно ветлоно выборъёсы. 3-тӥ куарусёнэ 16 часын Удмуртиын вань быръён участокъёс усьтӥськизы. Соос котькуд нунал 20 часозь ужалозы. Шутэтскон нуналъёсы 10-ысен 14 часозь. Дырызлэсь вазь куара сётонэ котькудӥз адями пыриськыны быгатэ. Со понна куриськон гожтоно, мугзэ валэктоно. Кылсярысь, ужезъя яке шутэтскыны сьӧрло кошкон. Вазьгес куара сётонлэн нокыӵе секытэз ӧвӧл. Со озьы ик радъяське. Бюллетень басьтоно, нимаз висъетын кандидатлэн нимыз вадьсы пус пуктоно. Собере кагазэз нимысьтыз конвертэ поно. Быръись мурт азьын ворсало, печать пукто. Конвертэз усьтозы быръён нуналэ, 14-тӥ куарусёнэ. Туэ Ува ёросын 400 пала адями нырысьсэ куара сётоз. Для всех избирателей, которые впервые приходят на избирательный участок, мы предлагаем календарики, которые в этом году нам предоставила Центральная избирательная комиссия. Кроме того, ещё для каждого избирателя у нас будет ручка и блокнотик. Удмуртиын сюрслэсь трос быръёнъёсъя участокъёс кылдытэмын. Ватсаса интыос усьтӥськозы эмъюртъёсын, изоляторъёсын, ожгар частьёсын. Нош кин тазалыкезъя быръён участоке мыныны уз быгаты, сыӵе муртъёс доры гуртазы вуозы. Ува ёросын быръёнъёсы пыриськыны мылкыд карисьёс трос. Быръёнэ ми весь ветлӥськом. Мон выборъёсы мыно, таяз но выборъёсы мон пырисько. Удмуртилэсь тӧрозэ вань калыкен быръёнъёс берпуметӥзэ радъяськизы 10 ар талэсь азьло. Таяз радэ 14-тӥ куарусёнэ ортчозы. Улосэн кивалтыны аслэсьтыз кандидатуразэ ӵектӥз ньыль адями. Выль тӧро вить арлы быръиськоз. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Урамъёсты выльдонэн огдыре та нуналъёсы азбаръёсын но сюресъёсты, тротуаръёсты тупатъян ужъёс мыно. Выльдӥськозы сюлэсь уно азбаръёс. Та азбарын кемалась ик ӧвӧл пыдын но ортчыны секыт вал. Югдур воштӥськиз азбар тупатъян-выльдонъя списоке шедемен. Со кылдытэмын Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясьлэн Александр Соловьёвлэн косэмезъя. Табере татын улӥсьёс шумпотэмын. Угось сюресчиос азбарын асфальт вӧлдэм сяна, тротуаръёсты, кварталъёс вискысь сюресъёсты но выльдӥзы. Нош куд-ог азбаръёсын подъездъёс но тупатъямын, нылпи площадкаос но лэсьтэмын. Удмуртиысь эмъяськонниосын сӧсыръёслы пыраны-потаны луонлыкъёс кылдытонлы 24 миллион манет коньдон висъямын. Уксё басьтозы 33 эмучреждениос. Отын лифтъёс воштэмын, пандусъёс лэсьтэмын луозы, звонокъёс пуктылозы, адӟисьтэмъёслы шуг-секытъёстэк пыраны-потаны луонлыкъёс усьтэмын луозы. Сӧсыръёслы шуг-секытъёстэк урамын кар транспортэн ветлыны, мерлыко но культура учреждениосы пыраны-потаны но мукет луонлыкъёс кылдытон нырысетӥ арзэ уг радъяськы. Нырысь ик та ужпумез сэрттон-пертчон борды басьтӥськизы Ижкарын. Туэ шоркар борды эшшо вить муниципал кылдытэтъёс итӥськизы. Озьы сӧсыръёслы луонлыкъёс арысь аре паськытало. Ижкарысь Ленин ёросысь трос аръёс ӵоже ӵошен улэм кузпалъёсты сӥлы каризы Эшъяськон юртын. Арлыдоос понна сыӵе ужрад ортчытӥз ЗАГС-лэн карысь ёзэтэз. Тани соос, кин шоры учкыса, гажан мылкыд кылдэ, кин 50 ар ӵоже ӵош улэмзэс пусйиз, кин ке 55, пӧлазы 60 ар ваче тупаса улӥсьёсыз но вань. Ваньзы соос туннэ но азьпал радын. Мер ужъёсы пырисько, визьмо нылпи будэтэменызы висъясько. Нош кема аръёс ӵоже ог-огзэс гажаса, яратыса улэмзы пумысен огшоры валэктон сёто. Огмес огмы валаны, огмес огмы яратыса улыны. Нылпиосмылы умой мед луоз шуса, весь ваньзэ умой мед мар турттӥськом карыны. И вот улӥськом. Яратоно Ижкарлэн тодмотэм интыосыз адӟытонъя галерея центрын тодмо фотографлэн, туспуктӥсьлэн Николай Пономарёвлэн туспуктэмъёсыныз выставка усьтӥськиз. Вань туспуктэмъёс, соос 20-лэсь трос, кар пейзаж жанрен быдэстэмын. Фотоосын Ижкар аспӧртэмлыко возьматэмын. Котькуд ужын аслаз пуштросэз, аслаз мылкыдыз шӧдӥське. Тросэз ужъёсын куд-ог интыосты тодманы но уг луы, малы ке шуоно, со кыӵе ке но аслаз адӟонэз, фотографлэн адӟонэз, соос лэсьтэмын куд-ог дыръя туж паймымон интыосысь яке коркаос йылысен. Та адӟытон нырысь ик висъяське туж яркыт буёлъёсын, туж паймымон атмосфераен. Ижкар — сяськаяськись кар. Туннэ Ижкарысь тымет дурын сяськаослы сӥзем праздник ортчоз. Туэез фестиваль сӥземын луоз Ижкар сярысь мадёсъёслы. Ужрадэ пыриськисьёс сяськаослэсь композициос, коверъёс, суредъёс лэсьтылозы. Праздникын «Ижкар — сяськаяськись кар» конкурслы йылпумъянъёс лэсьтозы. Вормисьёсты быръёзы куинь номинациосъя. Предприятиос, организациос но учреждениос пӧлысь устооссэ быръёзы, асьсэ пӧлын вожвылъяськозы ТСЖ-ос но управляющий компаниос, со сяна нимаз коркаослэн кузёоссылэсь тыршемзэс дунъялозы. Иж тымет дурын та праздник кыкетӥзэ гинэ ортчоз ай. Со дырозь сяськаослэсь лэсьтэм композициос кар администрация азьысь площадез шулдыртӥзы. Конкурс арлы быдэ радъяськылэ калыкез, предприятиосты но организациосты карез чеберматон уже кыскон вылысь. Ёросъёсысь тужгес но устоез азбар номинациын вормисьёс быдэн 1 миллион манет преми басьтозы. Мукет номинациосъя вормисе потэмъёсты но коньдон премиен пусъёзы. Удмурт выжыкылъёсъя мультсериал. Суредасьёс Сергей но Анастасия Сидоровъёс анимация амалъя нылпиослы ужъёс лэсьто. Со вакыт ик егит ӧнерчиос туала удмурт кырӟанъёслы видеоклипъёс кылдытон сярысь малпасько. Таиз уж компьютер графика амалэн быдэстӥське. Сидоров кузпалъёс кылем толэзе мультфильмъёс лэсьтонъя мастер-классэ пыриськизы. Ужрад сӥземын вал финн-угор суредасьёсты дышетонлы. Отын ик выль мультфильм кылдытӥзы, пластилинлэсь анимаци. Тани али мультик лэсьтӥм бере удмурт выжыкылъя. Отын туж трос удмурт аудиозаписьёс, кудъёсыз уже выжыкылъёс гожтэмын ини. Чылкыт удмурт кылын, отын куараез но вань, ваньмыз. Соин ик мынам мылкыд ӝутскемын сое мультсериал лэсьтыны удмурт выжыкылъёсын. Туннэ Удмуртиын нылпиослэн иворъёсты вӧлмытонъя ёзъёссылэн калыккуспо фестивальзы усьтӥське. Туэ со укмысэтӥзэ радъяське ини. Таяз радэ пинал журналистъёс люкаськозы спортъя но туризмъя «Нечкино» центрын. Фестивальлэн программаяз чаклам ужрадъёсы пыриськем сяна, нылпиос Ижкарысь тунсыко интыосы, адӟытонъёсы, Удмуртилэн тӧроезлэн резиденцияз вуылозы. Кивалтӥсьёсын пумиськозы, кенешозы. Милям таин ӵукна понна ваньмыз. Ӟеч луэ, чебер нунал.